Ata sellerien ger hag a-nevez. Ur blijadur eo adkavout ac'hanoc'h hiziv e Kemper evit un abadenn nevez. Penaos e tro ar bed, Telo? Treiñ a ra war an tu mat peogwir emaomp bepred o pourmen e kêr-benn Kerne ha kement-se a lak ma c'halon da dridal. Oh, pegen brav! Oh ya. E fin an abadenn e vo adkavet ur rann deus an heuliad tro-distro evit dijoleiñ un takad nevez. Mont a rin-me d'ober ma fri-furch e atalier Marin Lopito, Yonzo Luder Telenou ha soner er strollad Dremwell. Ha diouzhtu mont o vont da adkavout Nolwenn Le Disses, ortofonourez eo en Erge-Vras ha barrek war gouezeleg Bro-Skos. Deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. En em gavout a reomp bremañ en ul liorzhig koant a-dreñv ul lec'h diskouezadegoù straed ar Frout e Kemper anvet La Quincaillerie. Amañ e vez sonadegoù en hañv hag en diabarzh er goañv. Hag emaon gant Nolwenn Le Disses. Mat ar jeu, Nolwenn? Mat ar jeu, ya. Mont a ra ortofonour ez out en Erge-Vras hag e 2024 e oa bet tapet ganit priz brezhonegerez ar bloaz da vare ar prichoù. Peseurt talvoudegezh eus bet ar priz-se evidout? Bon, a-wechoù e vez goulennet ganin hag eñ neus digaset tud din. Ah, pratikoù nevez. Met ne oa ket ar pal. Non, evel-just. Bon. Ar pezh a oa pouezus din kentoc'h e oa da gentañ tout pa 'moa divizet da vont da labourat e brezhoneg e oa un dra personel kentoc'h. Ya. Pa 'moa komzet da gentañ gant ortofonourezed all e oa bet diaes un tamm peogwir eo un dra nevez a-walc'h d'am soñj ha bet e oa zoken tud o lâret din ah mais n'eus ket aotre d'ober ha perak 'ta e brezhoneg dre ma gomz dre ma komz tout an dud e galleg forzh penaos. Ya. Da vare nozvezh ar prizioù eo e oan gant ur bern dud tro-dro din hag a oa a-du ganin, hag a oa o lâret din e oa e oa interesant, e oa talvoudus. Ya, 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 ya. Ha se zo bet pouezus-tre din-me. Peogwir e oas fromet-kenañ. Ya. Ya, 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 gwelet e oa bet. Ouzhpenn-se, n'out ket bet desavet e brezhoneg nag e Breizh. N'on ket. Deus pelec'h out o tont? Ma disavet on bet e Bro-Elzas. Ah ya, setu. Ya. Ha desket brezhoneg neuze diwezhat a-walc'h? Ya, gwir eo diwezhat a-walc'h. Ben, kroget e oan pa oan el lise gant an hentenn Assimil. Mat. Ba, ma-unan e oa Ya, n'eo ket diaes memestra. Ya, ya. War-lerc'h e oan bet o chom ba Bro-Iwerzhon. Ya. Ha pa oan eno, em boa soñjet ma mat e vije adkregiñ memestra. Ha lakaet em boa ma anv evit deskiñ dre lizher. Se oa da gentañ tout ha war-lerc'h pa oan deuet en-dro e Breizh em boa graet ba, kalz stummadurioù, kentelioù a bep seurt. Hag hiziv neuze e c'hellez degemer bugale e brezhoneg en da gabined. Kalz a familhoù a c'houlenn an dra-se? Ya, kalzik tro-dro ur c'hart deus an dud Memestra, e welan. An hini nemeti 'maout er vro moarvat? N'on ket sur evit poent. Ba, klasket 'm eus un tammig peogwir e vije interesant just a-walc'h Eskemm gant ar re all. Darempred gant ar re all. Ha 'm eus ket kavet goût a ran e komz brezhoneg ortofonourezed zo, met ne vez ket graet ganto e brezhoneg e-pad al labour. Petra a cheñch an dra-se evit ar vugale? Me soñj din evito n'eus ket kement-se un harz etre yezh ar skol hag ar pezh a vez klevet pe lâret er-maez deus ar skol. Neuze an dra-se a ra vad dezho marteze disammet ar familhoù ivez? Ya, a-wechoù, dreist-holl peogwir evit poent pa oa pa oa ur bugel en ur skol dre soubidigezh, ne oa ket posubl a-wechoù lakaat sevel un diagnostik. Ha chom a rae an dud hep goût ba petra zo a-benn ar fin. Aze, ya, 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 disammet, disammet e vezont, me soñj din. Ar brezhoneg e Kemper a vez lakaet war wel, kalzik. Maina ar Gars a zo o paouez erruout en ti-kêr war ur post evit bezañ e karg deus ar yezh. Bet e oa Johan Denez o welet anezhi. Setu ur penn nevez er Brovidañs. Aboe miz Gouhere he deus kroget Maina ar Gars gant ur vicher nevez. Kargardez a gefridi eo evit ti-kêr Kemper ha Kemper Breizh-Izel an tolpad kêrioù. Labourat a ra evit lakaat e pleustr ar politikerezh yezh ha lakaat da dalvezout an ingalded etre paotred ha plac'hed. Un hent nevez eviti hag a blij kalz dezhi. Ben ar fin ar pezh a zedenne ac'hanon va labourat gant ar yezh peogwir bon bah brezhoneg a zo ba ma buhez pemdez met ben ar fin en ma labour betek-henn 'moa ket tro da labourat gant ar yezh pe evit ar yezh. Setu a va un digarez brav d'en ober hag e ouzhpenn-se ar sujed all a zo ganin an ingalded ba a zo ur sujed a douch ac'hanon ivez hag a blij din labourat ha deskiñ war war ar sujed-se Pierre. Evit ar mare emañ c'hoazh Maina o tijoleiñ ur bern traoù. Ur politikerezh yezh kreñv a zo gant kêr Gemper. Kalz teuliajoù he deus neuze da studiañ. Aze da skouer evit mij ar brezhoneg e oa bet setu e miz Meurzh tremenet e oa bet savet piñsoù komz a ran brezhoneg. An dra-se e traoù a gendalc'hont da, da reiñ ingal d'ar vrezhonegerien evit ba, benn ar fin plantañ ar yezh ivez dre gomz ha pas nemet war ar skritelloù, ar pezh a vez graet dija kalz gant an ti-kêr. Maïna a labour dreist-holl gant Anna-Vari Chapal an en-ti-kêr ha Marc Andro e KBI. Met ur politikerezhiezh efedus a rank bezañ lakaet e pleustr war kement tachenn a zo. Ar pezh a zo gant ar brezhoneg eo e touch tout ar servijoù. Setu ar pal eo ivez tamm-ha-tamm ba, ober anaoudegezh gant tout an dud a labour, pe vefe war al lastez, war an endro, war ar panelli just a-walc'h, deus tu an neuioù ar straejoù. Setu benn ar fin e dijoloiñ tamm-ha-tamm tout, tout al labour a vez kaset da benn gant an dud amañ, ha labourat ganto. Evit ma vefe ar brezhoneg un dra naturel, ar pezh a zo dija un tammig, met bon, ret eo ba, reiñ soñj ingal eo pouezus lakaat war-wel ar yezh. En amzer da zont e fell da Vaina ledanaat politikerezh yezh kêr Gemper da gumunioù all en tro-war-droioù. Amzer he deus evit en ober, ur c'hontrad tri bloaz a zo bet sinet ganti. Hiziv Nolwenn, pa vez bugale eus klasoù divyezhek pe klasoù Diwan o kaout kudennoù e vez tamallet an traoù d'ar yezh hag e vez cheñchet skol dezho. Daoust hag-eñ eo un diskoulm an dra-se? N'eo ket tamm ebet, Tamm me ebet. soñj din. N'eus liamm ebet etre bezañ divyezhek ha an trubuilhoù dis, giz ma vez lâret Ya, ya. e galleg. Kaout diaesterioù da gontañ, da skrivañ ha da lenn. Ya, setu. Se zo nemet un doare all da vont en-dro evit an empenn e tud zo. Hag e-giz emañ. Ha ma vez cheñchet skol pe dilezel ar brezhoneg, ne cheñcho netra, n'eo ket liammet. Tamm ebet. Tamm ebet. Peogwir ez eus perzhioù mat d'an duvyezhegezh. Ya, Pere? Gwir eo. Ba, da skouer, eh ben, dija ur splet eo anavezout ur yezh ouzhpenn, hein, forzh Ya, penaos. ur binvidigezh. Ha dre se ivez eo alies-tre aesoc'h d'an tud duyezhek an darempredoù sokial ivez. Bez' eus nebeutoc'h a anken Ganto? ganto. Ya. Ya. Ha lâret e vez ivez ez eus nebeutoc'h a, a gleñvedoù giz Alzheimer. Pa vezer Ya, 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 divyezhek. kavet eo bet se, dedennus e kavan se. Ha mod all, bon ben, mat eo evit an empenn, goût ba, penaos e vez lâret traoù en ur yezh all, se zo liammet gant doare da soñjal tud all. Ya. Ba, e-giz-se e vezez digor. Setu, digoroc'h. Setu. Neuze e ret d'ar gerent chom a-za da skarzhañ o bugale deus ar skolioù divyezhek pa vez ur gudennig. Ya, me soñj din. Da edont da welet ac'hanout. Daoust hag-eñ eo un emzalc'h politikel evidout degemer an dud e brezhoneg? Ya, rak din-me eo un doare da stourm evit ma yezh a-benn ar fin. An doare da vez da verañ ar yezhoù bihan-niverel, an hini eo, a zo un dra politikel da vat. Matre, neuze war ar pemderezh politikerezh un tammig. Un tammig, ya. Daoust hag-eñ ez eus ur bugel bet heuliet ganit en deus souezhet pe bammet ac'hanout? Ya, an hini kentañ em boa komzet brezhoneg gantañ. Ah ya. Ha eñ a oa en ur skol divyezhek. Met bon, ne gomze ket kalz, met atav e goulenne ganin komz e brezhoneg. Hag e goulenne pep pep ger, amprevaned ha tout, ba labouret 'm eus kalz, me lâr dit. Gant se, ya, me 'moa kavet moutik-tre, ya, goude-se e moa soñjet, mais mat e vije en ober a-hed an devezh. Ba setu. Setu, setu, neuze hennezh eus merket un tammig ac'hanout. Ya, ya, ya. Komz a reer kalz deus ar vugale, met an dud gour a teu da vezañ ac'hanout ivez. Ya. Gant peseurt kudennoù neuze? Kudennoù, ben, kudennoù diaes a-walc'h a-wechoù. Ya, pounneroc'h, krign-bev, traoù e-giz-se. Ha kudennoù gant o mouezh ivez. Se a ran kalzik. Lod a implij kalz o mouezh neuze? Ya. Ya. Tud ar radio a teu a-wechoù? Me 'meus ket bet evit poent, met se a c'hellfe c'hoarvez. Peger moarvat ho peus klevet anv deus France Bleu Breizh-Izel deuet da vezañ ici Breizh-Izel bremañ. Un istor hir a zo gant ar radio-se staliet e Kemper. Kontet e vo deomp gant Yoann Denez. Evit kalz tud e oa bet merket an hañv 1982 gant ar Mundial mell-droad e Bro-Spagn hag afer Sheikh Bro Koweït o tont war an dachenn. Amañ e oa dreist-holl krouidigezh RBIRBO e Kemper a oa bet pouezus. Kroget e oa an digreizennañ prometet gant Mitterrand. Guy ar C'horr a oa aze adalek ar penn-kentañ war ar radio nevez. RBI Radio Anti, RBO Radio ar Vro. Ar pal a oa ober un doare, ur radio divyezhek penn-da-benn adalek ar c'heleier evel-just hag an abadennoù all e galleg hag e brezhoneg ivez. Rozenn ar Vilin, Rozenn pa oa re an abadenn gant Yves Quintel, deus an abadenn evit tout ar pezh a dremene er vro, a oa ar meskaj hi a re ar brezhoneg hag Yves Quintel a re ar galleg. Klevet eo bet Guy ar C'horr e-pad daou vloaz ha tregont war RBO. Ar pezh a blije dezhañ a oa mont da welout an dud war an dachenn, ha bevet en deus ivez ar cheñchamant rummad e bed ar brezhoneg. Komz gant an dud ha kaout ivez brezhonegerien tud barrek da gomz diwar-benn forzh petore danvez pe, pe ya, an dra-se e oa hom labour. Hein. Goude eo deut, zo deut tud nevez, brezhonegerien nevez da heul ar skolioù an hentenn divyezhek, Diwan, divyezh publik, divyezh prevez, hag ez zo bet deut tud tud just oa, tud yaouank da, da gemer da gomz. Bon, aze oa, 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 oa graet ul liamm hag e oa dreist kentoc'h. Hein. Daoust d'ar blijadur en deus bet Guy oc'h ober e labour eo ret komz ivez eus an diaesterioù, ha dreist-holl eus an digresk a vrezhoneg klevet war ur radio kinniget evel divyezhek en deroù. Kement-se en deus sanket reuz alies. Ur stourm ebet, me pa tout ma buhez labour. Hein. Ur mare zo bet e veze an abadennoù oa hir, hiroc'h evit int bet, hag e oa bet digresket deja an amzer, quoi. E-lec'h kaout pemp munut e oa tremenet da deir vunutenn, pe se oa deus beure abred, teir vunutenn e-lec'h pemp, hag evel-se e oa bet klasket bep tro krennañ an amzer evit an abadennoù, met bon, aze on o stourm memestra. Hiziv en deiz eo anavezet RBO dindan an anv Ici Breizh-Izel. Dilojet eo ar radio eus kreiz-kêr Kemper betek Krec'h-Gwenn ha klevet 'vez siwazh nebeutoc'h-nebeutañ a vrezhoneg war gorre. Nolwenn, n'eus ket pell zo en ur gazetenn em eus lennet e oa e oas gouest hag e oas o, o vont d'ober ur brezegenn diwar-benn ar c'hanaouennoù e gouezeleg Bro-Skos. Se n'y est? Ya. Penaos out bet desachet gant ar, ar c'hanaouennoù-se? Ah, un istor hir a-walc'h eo. Pa oan o chom e Bro-Iwerzhon, Ya. Pa oan o klask tonioù evit ar violoñs kentoc'h, Ya. Em boa gwelet e oa liammoù, ba, bez' eus liammoù pouezus a-walc'h etre norzh Bro-Iwerzhon ha Bro-Skos. Ha neuze klevet em boa sonerezh Bro-Skos e-giz-se ha kanaouennoù ha soñjet em boa e oant brav-tre. Ha war-lerc'h em boa graet anaoudegezh e Bro-Iwerzhon gant unan deus Bro-Skos, ur ganerez brudet, brudet ha pedet he doa ac'hanon da vont da Vro-Skos evit deskiñ kanaouennoù ha tout. Hag eo kroget evel-se? Ya. Ha petra c'heller lavar diwar-benn ar c'hanaouennoù-se neuze? Ba, kanaouennoù a bep seurt a zo, hein, giz amañ, kanaouennoù labour, en ur mod, da skouer kanaouennoù evit ober tweed te a oar gant gloan ivez. Ya. Brav-tre eo. Ha kanaouennoù evit dañsal ivez, ha mod all kanaouennoù hiroc'h, dav eo goût betek an ugentvet kantved. Tout ar varzhoniezh a oa graet evit bezañ kanet. Ha neuze ez eus ur bern kanaouennoù hir, gant pozioù luziet ha tout, diaes da zeskiñ, Ya. met plijus-tre. Neuze 'teus desket ar yezh evit gellout kanañ anezho ivez? Ya, se an hini eo, ya. Neuze Ya. komzez gouezeleg Iwerzhon ha gouezeleg Bro-Skos. Pas kement-se evit gouezeleg Bro-Iwerzhon peogwir 'm eus disoñjet un tammig re siwazh. Kentoc'h hini Skos. Ya, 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 komz a ran gouezeleg Bro-Skos, studiet, studiet 'm eus ivez e skol-veur, skrivet ma c'hounskrid aze, ma memor, Ah, ya. ma teus c'hoant pevare bloaz e skol-veur e gouezeleg. E gouezeleg Diwar-benn kanaouennoù, Ah, just ya. a-walc'h. Ya. Kanaouennoù hengounel int neuze? Ya. Ya, an holl. An holl. Hag ez eus ivez deus ul luskad deus kanaouennoù nevez skrivet e, e gouezeleg Bro-Skos? Ah ya, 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 mont a ra en-dro mat-tre ba, diouzh ar riz e, Ya, setu. eo ar gouezeleg ae er mare-mañ. Er mare-mañ ez eus traoù nevez o, o Ya, tont. ya, ya. Daoust hag-eñ ez eus tu keñveriañ anezho gant gwerzioù? E tu zo, met n'eo ket memestra, n'eo ket ar memestra peogwir gwerzioù a zo un dra bennak ispisial ha resist-tre. Bez eus kanaouennoù hir ha trist ivez e gouezeleg Bro-Skos, met n'int ket heñvel, n'int ket liammet gant lakfomp Darvoudoù skrijus Ya, muntroù pe traoù istorel. N'eo ket e-giz-se. Ar c'hanaouennoù-se a zo kentoc'h istorioù karante. Mais karante trist. Karante trist, evel-just. Hag e kendalc'hez da, da, da ganañ, da zeskiñ kanañ e, e gouezeleg. Ya, tost bemdez, a-benn ar fin. Ya, ya, kemer a ran kentelioù c'hoazh ha tout. Bon, siwazh n'hon eus ket amzer selaou ur ganaouenn e, e gouezeleg. Ur wech all e teuy da ganañ deomp. Ya, gant plijadur. Tre trugarez bras dit, Nolwenn. Hag a-raok adkavout Telo emaomp o vont d'ober anaoudegezh gant ur c'houblad labourerien-douar. Deomp. C'hwec'h bloaz zo o deus divizet Anne ha Yann de Salepollet en em staliañ evel labourerien-douar. O vezañ ijinourien war an agronomiezh e anavezent mat ar bed-se. Staliet int e Ploveilh nepell eus ar Vro-Vigoudenn, e-lec'h m'emañ familh Yann o chom. Produet 'vez un daou-ugent legumaj disheñvel e Kergwenn, oc'h heuliañ koulzadoù ar bloaz. Ha ma ziskouez Anne bezañ ampart war he micher eo pugur eo bet prientet mat an traoù. Kemeret hon eus kalz amzer evit deskiñ ar micher gant stagioù, gant, gant labour e ti-feurm peizanted all. Met 'benn ar fin, lorc'h a zo gant labour a reomp hag ur ster, ur ster a zo. Se zo talvoudus evidomp. Evit Anne hag he gwaz e oa ivez legumaj Kergwenn ur raktres buhez. N'eo ket aes-tre da, da labour asambles en ur c'houplad, met, met ivez Kas a ra, kas a ra kalz plijadur d'ober un dra pouezus asambles hag da lakaat hon familh 'barzh 'barzh ar raktres-se e memes tra. Bep merc'her e vez gwerzhet al legumaj war-eeun en ti-feurm. Pratikoù niverus ha mousc'hoarzhus a zeu ingal. Alors, ur saladenn. Ya. Hag ar rest zo da pouezañ. Ok. Tout an traoù a zo mat, hein. Ni zo o vont amañ evit kavout boued evit ar yec'hed. Setu, mat eo pep tra, tomatez a zo mat-kenañ. Tamm-ha-tamm e vo gwelet legumaj an diskar-amzer o kemer plas re anezhañ a-raok merkañ un ehanig e-pad ar goañv. N'eo ket posupl da verzañ legumaj etre fin a miz Genver betek fin miz Ebrel. Setu n'eus ket kalz ganeomp ha n'eus ket moaien ganeomp da mirout al legumaj gant chambre froide ha tout. Setu ba paouezet vo da verzañ pad pevar miz pe pemp miz hag met adet vo traoù ha aozet vo traoù evit ar bloaz a zeu quoi. Evit ar mare emañ Anna Yann o feurmiñ tachenn Kergwenn digant kumun Ploveilh. Met prestik emaint o vont da brenañ an douar evit kenderc'hel da ziorren o raktres buhez. Ha setu me e Kemper, e karter Kerfeunteun, e atalier ha luder Telenou, Marin Lopiteau. Penaos 'mañ kont, Marin? Ba mat eo, mat eo. An traoù, brav ar vuhez e Kemper? Ben ya, ya. Setu ni zo amañ 'barzh da atalier, lec'h ma labourez ar c'hoad evit sevel telennoù. Abaoe pegoulz e labourez amañ, Marin? Ben abaoe seizh bloaz 30 bremañ. Hopala. Atav er memes lec'h? Atav er memes lec'h, ya, ya. Evit ober da vicher, dav eo bezañ plijet, bevañ da-unan, benn ar fin un tammig gouez out, nann? Ya, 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 ya. Peogwir labourat a rez penn-da-benn da-unan evit sevel un delenn? Setu, ya, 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 pren a ran ba, ar gwez, gwez kerez, hein, da skouer. Gant plankennoù bras hag goude e vo graet tout an traoù betek ar fin. Setu aze vez gwelet unan bet savet ganit, brav spontus, hein. Mais penaos 'ta out kroget da labourat ar c'hoad evel-se evit sevel telennoù? Ben, dre zigouezh e gwirionez, hein, da gentañ 'm eus kroget gant instrumantoù all, epined devoj, bouzouki, mandolin, traoù e-giz-se. Hag kichen 'm eus gant ur mignon din, en doa c'hoant ober un delenn bihan, un delenn vihan tout. Ba, sikouret 'm eus anezhañ da ober an delenn-se hag ba, setu. Parti eo. Ya, setu, kouezhet 'm eus e-barzh goude hag... Met te zo bet stummet war labour ar c'hoad? Ket e gwirionez, non. Graet 'm eus ba, e-giz-se, quoi. Ya, gant Ali tra, tud all ivez, Ali mignon a rae gitar, ya, da skouer. Ya. Hag peogwir ar pezh a rez-te ez eo telennoù keltiek, hein? Ya. Petra eo an diforc'h, an diforc'h etre telennoù keltiek ha telennoù klasel? An diforc'h zo, an delennoù keltiek zo un instrument, ur benveg diatonek hag hag an delenn klasel zo ur benveg kromatik. Da lâret eo an hanterdennoù zo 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 bet graet gant an delenn klasel gant pedaloù. Ya. Hag an delenn keltiek zo graet just gant traoù el el Matre. Hag penaos e krogez evit sevel un delenn? Gant peseurt tamm koad? Ah bah bez eus daou bez eus ar steurenn hag ar piler hag ar c'hevzason. Neuze se zo daou dra diforc'h hag kroget 'm eus gant an dra-se da gentañ hag ha goude e memes amzer e gwirionez gant ur c'hevzason evel hennezh a skouer. Hag ar c'hevzason n'eo ket marse ar memes koad, hein, se zo ur c'hoad all? Ya, memes Epicea, n'eo ket? Non, non, Ah, non, n'eo epicea ket. zo just evit an, an dolzasan, zo Mad. just ar planken zo war ar revzasan. Matre. Ar planken. Hag an delen a zo tamm pe damm memes men bewech, hein? Ya, Ya, ya. metra dugen, meus bet tro da... Ya, pevar kerdin war a tregont, pe c'hwec'h a tregont, memes, memes ment, ya. Bez zo un norm... N'eus ket evit ma hini, ya, bez eus. Ya. Hag ur bern tud a gustum implij da telenou, marin, e noz ouez unan hag a zo anavezet er bed a-bezh, Cécile Corbel, selaouomp neuze Cécile Corbel o seniñ gant unan eus telenou marin, setu Tristan hag Iseut. On raconte en Bretagne fa-la-la-la-la-la-la, l'histoire de deux amants fa-la-la-la-la, que l'amour accompagne fa-la-la-la-la-la, même au-delà du temps, même au-delà du temps. Tant que la ronce fleurira, toi et moi, on s'aimera. Tant que la ronce fleurira. Mais si la ronce dépérit, qu'elle retombe dans l'oubli. Mais si la ronce dépérit, Notre amour fanera aussi. Tristan était mandé par le roi en son palais pour amener la fiancée par-delà les mers. Iseut avait un secret qu'elle ne pouvait révéler, un filtre d'amour parfait qu'ils ont dû sans se douter. Tant que la ronce fleurira, toi et moi, on s'aimera. Tant que la ronce fleurira. Mais si la ronce dépérit, qu'elle retombe dans l'oubli. Mais si la ronce dépérit, Notre amour fanera aussi. Pour toujours il repose en plein cœur de la forêt, pour que personne n'ose troubler leur secret. C'est leur tombe, on peut voir deux ronces unies enlacées. Tristan et Iseut dorment, amants pour l'éternité. Tant que la ronce fleurira, toi et moi, on s'aimera. Tant que la ronce fleurira. Mais si la ronce dépérit, qu'elle retombe dans l'oubli. Mais si la ronce dépérit, Notre amour fanera aussi. Zo plijus marin gwelet tud anavezet vel-se, vel Cécile Corbel, o implij binvioù bet savet ganit. Ba ya, gant an delen a ya e bepler e, Ba ya. e bed e bro Japon hag al hag al, ya, ya. Piv a bren da vinvioù dit? Kalz sort a dud, ya, gwirionez, tud a zen an delen, tud deut, met tud, enfin, ya, tud evit, evit ar vugale ivez, ya, a-wechoù. Ar re zo o teskiñ, quoi, ben a fin. Ya, setu. Ya, Hag ar re zo o tud teskiñ. kentoc'h deus Breizh? Ba, an tammig muioc'h d'an hanter deus Breizh hag ar re all e be bro, e bro Frañs, e bro Belgique, e bro Allemagne, adarre, e bro Italie ivez. Matre, un tammig. er bed a-bezh, ben a fin. Ya, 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 ya. Hag pegeit e lakez tamm pe damm, hein, evit sevel un delen? Mont a ra buan a-walc'h, ben a fin. Ya, ya, be, pe zo matreze ur miz, pe ya, tri sizhunvezh, pe un tammig muioc'h, peogwir a-wechoù bez eus kizellat da ober, ober ur penn bennak, pe traoù keltiek. Setu aze war ve gwelet war an delen peus aze. Ya, setu. Hag aze da'm soñj mod o vont da sevel unan gant ur penn alarc'h. Setu, be vo ur penn alarc'h ki vo, e vo a, er foñs, ya. Hag daoust hag-eñ, marin, edo bezañ soner evit sevel telennoù? Ego gwelloc'h, gwelloc'h Ya. bezañ soner evit, evit ba, vel justement petra zo da cheñch evit, evit, evit seniñ gwelloc'h, quoi. Hag evit kendoniañ anezhi, evel just. Setu, ya, setu. Da oe testiñ un tammig ar benveg a-raok Setu. kas d'an dud. Ya. Ha perak out bet Ah. desachet gant ar benveg-se? Ah ben, kroget 'm eus da, da gant Dominique Bouchot amañ e Kemper, e skol, skol sonerezh Kemper. Hag setu. E petra 'neus plijet, plijet dit er benveg-se? Ah, n'on ket, n'on ket gouest da lâr e... Mais zo un dra bennak zo c'hoarvezet? Ya, ya, ya. ya. Peogwir n'out ket eus ar vro, te, Marin? Non, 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 ket. Petra zo c'hoarvezet? Ah bah, n'ouzon ket. Hein. Dedennet 'm eus, dedennet 'moa atav gant, gant Breizh, neuze n'ouzon ket. Pur deus plec'h ou de Guinidig? Deus bro, bro Boz, bro Perche. Ah, ya. Ah ouais, tamm ebet deus Breizh. Tamm ebet. Ha desket ar yezh, an dra zo pouezus evidout ivez komz brezhoneg? Ya, ya, ya. Ya, ya da'm soñj, peogwir ben, setu ar sevenadur zo tout hag ya, ar yezh ivez, evel-just. Klasket 'm eus un tammig furchal diwar-benn diwar-benn ac'hanout, Marin, war internet, n'eus ket kalz tra. Ha da skouer, vez ket gwelet da verk pe da binvioù kalz war internet. Penaos e tisplegez an dra? Peus ket ezhomm ober bruderezh? Ya, e gwirionez, c'est eo, ya, peogwir graet 'moa ul lec'hienn internet, ya, pell zo, met bet 'm eus bet atav traoù da ober. Neuze n'am eus ket dimp ba, kemer kaout, kaout tud all evit... André zo sinvan, hein, te zo tranquille. Ya, tranquille, ya. Ya, chañs 'm eus, ya. Ma vez goulennet diganit un delenn nevez, pegoulz e c'helli fardañ unan? Ba, evit ar bloavezh... Bez ur bloavezh gortoz, Ya, ret eo gortoz ar bloavezh. Matre. Purte zo soner e-barzh ur strollad anavezet kenañ amañ e Kemper hein, hag e Breizh a-bezh, ar strollad Dremmwel. Setu a-raok kaozeal deus ar strollad, mo vont diouzhtu da sellet ouzh klip Dremmwel a-hed ar stêr. Setu Dremmwel n'eo ket ur strollad yaouank-yaouank pur eo bet savet kaji 40 vloaz zo. Ha lidet e vo an 40 vloaz ar bloaz-se. Pegoulz out en em gavet te er strollad-mañ? Kroget 'm eus gant paotr ar gitar e 1993 gant Dremmwel. 93. Ha perak peus bet c'hoant seniñ gant ar re-se? Bah, peogwir 'moa senet e-barzh ur strollad all gant paotr ar gitar justamant, ar strollad oa echu neuze ha Dremmwel a glaske tud all ivez evit seniñ. Alors, setu kroget an aventure. Setu kroget an aventure. Puis cheñchet kalz hein, memes tra tud Dremmwel, ur bern sonerien a zo bet tremenet amañ. Ouzhpenn 17 'meus bet kontet. Ya, ya, Hag ya. hiziv an deiz, piv zo 'barzh ar strollad? Bremañ, ba, strollad zo bez eus Dominique Guichaoua, gant, gant ar pignoù hag an akordeoñs, Gwen Goulen gant ba, bombardoù hag all hag all, traoù Fleüt, fleüt hag all hag all, Daniel Cadiou gant gitar, Klervi Rivière gant ar c'han hag me gant an delenn. Matre. Ha petra eo Dremmwel? Ur strollad fest-noz eo? An daou, bez eus traoù d'ober e fest-noz ha sonadeg ivez, bez bon eus an daou. Setu an dra zo brav puilh da lâret eo emaoc'h pedet evit ur fest-noz e lakit an dud da zañsal, met zo bez zo peus ivez karnet route hein, hag ez hag a zo Setu. ur sonadeg. Petra vez kavet e-barzh ar sonadeg-se? Ah bah kalz traoù, kalz traoù diforc'h, traoù, traoù graet gant, ganeomp, traoù graet gant tud all ivez, da skouer an disglavierig eus Georges Brassens, kanet gant, kanet e brezhoneg gant, gant Klervi, traoù eus Breizh evel-just, hein, traoù, Ya, traoù hengounel ha traoù graet ganeomp. Peogwir aet ar bloavezhioù peus bet tro ivez da bediñ ur bern tud na oant ket 'barzh Dremwell, evel Louise Ebrel evel-just, met tud all ivez deus broioù estren. Eus broioù estren, da skouer Ismaël Ledesma. Setu. Telennour deus bro Paraguay. Egel, ya, evel-just, ya. Ha penaos peus bet kejet gantañ? Gant ur mignon, ur mignon e Ploveg, anavezet Ismaël, hag setu hag ijinet en deus ba, matreze eo traoù da ober gant ar yezh brezhoneg, ar yezh gwarani gant, gant an tud-se hag ar sonerezh. C'hwi zo plijet un tammig memes tra gant ar fed meskañ sevenadurioù ar bed. Setu, ya, ya, se zo Ya, ya, dedennus a-walc'h, ya. Hag c'hwi zo vont neuze da lidañ 40 vloaz ar strollad, ar bloaz-se. Bez' ho peus atav ar memes energiezh war al leurenn n'oc'h ket aet skuizh? Non, ket, ket c'hoazh, ya, ket c'hoazh, ya. Ya, ya, ar bloaz-se e archipel e Fouent e bevo ur sonadeg evit lidañ an 40 vloaz gant, gant tud pedet justamant, Ismaël Ledesma justamant, Ya. hag Hervé Lesvenan gant ar piano, hag un tamm eus ar bagad Cap Caval. Ya, ivez. Ur bern traoù. Ya, ya, kalz, kalz a dud vo. Ya. Setu ali a ran ac'hanoc'h mont war lec'hienn internet Dremwell puis ur kavet ur bern pladennoù hag ur bern nevezenti. Merci bras dit, Marin, ur blijadur eo bet din flapat asambles ganit hag e kistreberzh e vimp ar sun a-zeu hag a-raok mont betek eno e kinnigan deoc'h ur sell war ur gêriadenn all deus ar Morbihan en Arvor an taol-mañ. Setu tro distro e Sac'haou. Sell 'ta, e Sahao 'mañ Micho gant Tro-Distro. Troioù ha distroioù e kêrioù Breizh-Izel. Kêr-benn Gourenez Rewiz a zo brudet evit he mor bihan, he mor bras pe c'hoazh an arvor a dres ul lodenn vat eus he ziriad. Estreget mor zo er vro. Aet eo diwar-wel duked Breizh pell-pell zo, met o c'hastell zo sonn en-dro. Dibar ha kenedus eo domani Susinio, bet o lec'h dudi ha chase eizh kant vloaz zo. Ganto 'veze gwin, ha gwiniegi zo bet plantet nevez zo, goude bezañ bet unan deus perzhioù bras ar c'hourenez. Setu neuze istor Sac'hao, fin, un tañva kentoc'h deus istor ar gêr, 9,000 a dud en enni. Brudet eo douaroù ar Mor-Bihan evit o zachennoù peulvanoù digredus. Miliadoù a vein savet c'hwec'h pe 7 mil vloaz zo. E gourenez Riwiz n'eus ket deus outo, met ur bez ramzel deus an neolitik a gaver e Aron, krugell Tumieg. E 1853 e oa bet furchet an duchenn-mañ. N'eo ket divent, met enoret eo brav ar maez marvet. Ur 15 metrad uhelder a ra, ha c'hwec'h metrad hag 50 treuzkiz. Kavet ez eus bet bouc'hili, poderezh ha bravigoù en hini. E mirdi Gwened e c'heller gwelet ar pechoù-mañ rak difennet eo pignat war ar grugell. Dañjerus e vefe pe berzet gant ar Romaned? Rak un anv all en deus al lec'h, Motenn Kaesar. Hervez ar vojenn eo eno e oa pintet Kaesar eñ e-unan da welet e Romaned hag o bigi dre Rouen trec'hiñ ar Wenediz hag o bigi dre lien. C'hwec'h vloaz hag 50 a-raok Jezuz-Krist. Met deus se vo kaoz dabot. Un darvoud all, fetisoc'h, e savedigezh manati Sant Gweltaz, e Lokentaz, er c'hwec'hvet kantved. Gweltaz, deuet deus Bro-Gembre, a savas un nebeud lochennoù nepell deus an aod, e-giz ma oa kustum ar venec'h keltiek ar mare-se. Tamm-ha-tamm e voe braseet ar stal, betek ma voe prenet ul lodenn vat deus an domani gant duked Breizh war-dro ar bloavezh 1000. Gant peseurt pal? Evit sevel ur c'hastell-kre, e Susinio. Ar venec'h o doa plantet gwiniegi er c'hourenez ha 4000 dervezh arat a oa dindan gwini e dibenn an naontekvet kantved. Brudet e oa gwin fin de Ruiz da lakaat an dud da dreiñ da foll. Kaziet diwar-wel eo ar gwin er bloavezhioù 50, goude bezañ bet drebet gant c'hwiled, distrujet gant ar brezeloù ha dreist-holl gant ar redi da ziskar an tachennoù. Sac'hau zo unan deus kêriadennoù Breizh gant an arvor ledanañ. Adalek an naontekvet kantved ha seul vuioc'h gant ar c'hoñje gopret e teu touristed d'an aod. Un doare da neveziñ kastell Susinio. Pe c'hoazh, sevel brasañ porzh bigi-bale ar vro, hini ar C'hwesti, gant ouzhpenn 2000 a vigi e Aron ur wech ouzhpenn. An dug, Pierre de Dreux. Un dug anvet, mar soñjan mat, get roue Frañs. Neus lakaet da sevel ar c'hastell-mañ en 13vet kantved. Ar c'hastell-mañ a oe a vez ober brav. Er rever skridoù e oe gronnet, gronnet ar c'hastell gant ur park bras-bras-tre, leun, leun a jiboez. An dra-se e oe un dra a-bouez e vez an duked mont da chaseal. Marc'heta, deskagn penaos ober ar brezel, un dra all pa veze fall-tre an amzer e veze graet brav a-bar, sonerer, e troubadour, barzhed marse, muiañ ket. Kavet eo bet ba c'hastell war e echedoù, da skouer. Ya, ya setu ya, farsus eo. E oe ur chapel er-maez amañ, an tu Gotampen. Hag an dug, an dukezed, tout an dud, a yee un vreun er-maez ag ar c'hastell. E oe un nor en traoñ amañ, ha pa vez brav dizoloet, atav 'meus anavet al lec'h-mañ, hag a vez pas bout leret e oa bet goloet ar pavezioù e-pad marse 40 vloaz pe muioc'h get simant a-vezoù gwarnan. Betek Yann ar Pevar tad Anne de Bretagne achiu an istor. Hag a-c'houde a-c'houde an amzer-se eo aet eo aet ar c'hastell da get, tamm-ha-tamm. Ha ma emaon e lein an tour, an tour hag ar c'hastell, en ul lec'h em eus anavet mat a-c'houde e oan me bugel èl-se, rivinet tout. Rivinet tout. Me soñj mat-tre krapañ ar we'enn yar a vez mont a-bar. Ur gardienne er-maez, mais j'ai jamais payet a vez mont a-bar. Dañjerus spontus e oe, peogwir rivinet e oe, hag ar skalier a oe bet dismantret, dioueret d'un den bennak avec ober ar grant. Ar savadur-mañ oe diaes-tre ha dañjerus spontus e oe, Met plañcheris ebet, met me soñj mat krapagn e oe tammoù tammoù d'ur geilh bras èl-se. Ret ret e veze ret e veze diwall avec pa c'hwel. Ya dañjerus spontus e vez. Al lec'h en-dro d'ar c'hastell, 'se cheñchet kalz amañ hein. Deuet e vez war ar c'hoadeier a oe rannet, rannet gant mangoerioù. E-lec'h ma vez savet petra eo an trouz-mañ, hein? Distroet omp d'ar c'hrennamzer. Ha bremañ ma perc'hennet gant kuzul-mor ar Morbihan. Mais ar c'hastell en deus cheñchet bras get revenaset-daou, graet c'houde 1910 am eus soñj. Ha poent e oa, ya, poent e oa ober un dra bennak, ya. Ya, sur oa, ya. Ha graet eo bet. Labourioù brav ha spontus, ya. Spontus, ya. Deus un dudenn dianv a-walc'h e vo kaoz bremañ. Ganet e oa Catherine de Francheville e maner Truskat, e Sac'hau neuze, er bloavezh 1620. Ur prantad mat e chom war ribl ar Mor-Bihan da bediñ er japel bet renket gant he zad en domani. Goude bezañ kaset da sutal ar bazhvalan hag e ginnigoù meur a wech, e kuita e familh d'an oad a c'hwec'h vloaz ha 30. Ha kavet ur pried ganti. Renket eo an eured gant René Rogier de Villeneuve, markiz Callac, a oa stag deus Breujoù Breizh. Na dre penaos en em gavas Catherine da redek war e lerc'h? Deus an noblañs oa-hi. Neuze gant kezeg hag ur c'harcher e vez o treuziñ Kêr-Raozon. Betek bezañ gorrekaet ha mont a-benn deus ur pezh mell boest-koad, un arched. Hini e danvez gwaz. Hennezh en doa lipet e loa hep gouzout dezhi. Pe neuze e oa 'vel Sant Thomas, na gredas nemet pa welas, hag e treuzas Breizh, hag e leñvas. Iskisat afer evit Catherine de Francheville, a chomas bloavezhioù da bediñ. Met ne chomas ket izel e bannieloù. Mont a reas dreist ar gwalleur ha dijoloiñ un dra a lako anezhi da cheñch penn d'ar vazh, poelladennoù speredel. Kaset e oant gant ur beleg, an aotrou Ubi, evit ur repu na zigemere nemet paotred. Aze e tiwan ar mennozh sevel tiez retred relijiel evit ar merc'hed ivez. An ti-retred kentañ evit maouezed a vo digoret e Gwened e 1675. Ar mennozh a oa bodañ maouezed d'ober poelladennoù speredel a groge adalek pemp eur vintin. Bizit d'ar sakramant, lennadennoù didrouz diwar-benn Jezuz-Krist pe deskiñ ar feiz diwar oberennoù an Tad Ubi. Evit se e implijo un doare pedagogel arnevez, an taolennoù, e-giz ma rae an Tad Maner gant taolennoù Mikael an Noblez. Skeudennoù o lakaat Doue e buhez pemdeziek an dud hag o familh a sankañ kredenn ar mad evit lakaat an ene da stourm deus an droug. Betek 400 maouez pe dimezell, e-giz ma veze graet deus outo, a c'helle bezañ bodet. Pell-pell war-lerc'h e vo un arzour kristen a Zac'hau ivez ha brudet mat e Breizh o sevel taolennoù deus ar re vravañ, Langleiz, skrivagner hag unan deus ar Seiz Breur, en doa savet un dastumadeg livadurioù daou vetrad 30 war ur metrad 10. Nebeutoc'h a elfennoù liammet deus ar pec'hejoù a vez kavet, met stummoù a ro bri d'ar pardonioù, da zilhad ar vro ha d'un doare da zigeriñ an iliz d'ar bobl. Peter Derouto zo da welet e mirdi Bro-Leon e Lesneven. E 1689 e tremen Catherine de Francheville. Kaset eo he c'horf hag he c'halon e kalon iliz-veur Gwened. Ar Drañvañ ivez lec'h anvet Motenn, Motenn Tumieg. Tumieg a zo anavet mat ur vojenn ivez, kalz, kalz kozhoc'h èl Jules César. Savet eo bet 5000 vloaz e-raok Jules César, de ma soñj. Ma peue César e gober brezel e Bro-Gaul, ma arruet en Naoned. Hag amañ e oe Gwennidis, ar morlu Gwennidis, hag e oe kreñv, pounner ha kaset gant an avel. César e krouet ur morlu skañv, roeñvet e veze, a vez mont a-enep ar Gwennidis. Hag ar Gwennidis oe tud ar mor barrek. Kalz kreñvoc'h èl morlu César. Met an avel zo kouezhet. Ar morlu Gwennidis zo chomet stanket hag distrujet get ar Romaned. Ha reve, reve ar vojenn, ha setu farsus, oe César, César bras ar, ar motenn-mañ a vez sellet per ar oare get an daou vorlu. Ar Gwennidis zo bet trec'het, trec'het da vat. Gwir eo he eus bet un emgann bras ha gwir eo e oa sañset oe Jules César amañ. Ma, ha krapet en deus ar votenn-mañ pe pa e ha gwir eo e oant Kaesar pe get, kad ar gouzout. Echu ganeomp un tañva deus istor Sahao. Kenavo an distro! Setu, echu eo prantad Bali Breizh e Kemper. Mont a raio Telo? Mont a raio, Goulwena. Mat. Marteze omp un tammig abred evit komz diwar-benn nozvezh Kalanna, met gouzout a rit e vez aozet e Breizh meur a fest-noz evit tremen d'ar bloaz nevez. Hag amañ e Kemper e vez aozet ur pezh mell hini. Ar bloaz-mañ, war al leurenn, Hamon Martin Quintet, Merc'hed Blouglaz, Diridoulou Lavigne, Titom hag ur bern tud all. Setu gortoz a reomp ac'hanoc'h neuze niverus d'an 31 a viz Kerzu evit lidañ Kalanna. Kinnig a ran dit goulennañ echuiñ gant ar strollad Mod Kozmik. E ya, peger e vint war al leurenn ivez. Dres prest out da zañsal? Gant plijadur. Setu un ton polka. Pokotrouz, kenavo! Kenavo!